Praise Lord. Te ami khan Isor la kotha olop sai jabo. Ami khan koa nisna ke Saint John chapter 15 verse 3. Saint John chapter 15 verse 3. "You are already clean because of the word which I have spoken, the teachings which I have discussed with you. You are already clean because of the word I have spoken to you." Saint John chapter 15 verse 3. Tate eneka koise, "Apni to already safa ase." Karon kele, ami he kotha itu koa para buli koise. Apni to already safa ase, because of the word I have spoken to you. Ami apni ke kotha koria, itu pra apni safa hoi jaise koise. Praise Lord. Aji kobole mon tu itu ase ki, Isor laga message pra, Isor laga vachan pra apni aru moi ke pap pra dur rakhe. Praise Lord. Isor laga vachan pra ami khan lote pap pra dur rakhe de. Isor laga vachan pra apni aru moi lote pap te narakhe. Apni aru moi ke pap pra separate kore. Isor laga vachan pra apni aru moi ke pap pra dur rakhe. Itu ami khan janibo lage. Ajikali Isor laga message ase, Isore koise, Bible te koise koi kine khushi khushi kobo. Aru tai laga manu khan, tai laga church believers khan pap te thaki ase. Nisha pani barabar kuri ase. Jitu Isore nokuribi koa, itu kuri ase. Jitu Isore bhal napa, itu kam tu kuri jai ase. Hole bi, Isor la kotha koise buli, every Sunday, every service message tu koi ase. Praise Lord. Itu Isor la message tu huni kine manu change hoise na hua nai? Praise Lord. Isor la kotha huni kine manu khan pap pra dur thakise na thakia nai? Itu ami koa manu hi janibole koshish kuribo lage. Praise Lord. Nohole apni la vachan te problem ase. Nohole itu manu khan logote problem ase. Manu khan logote problem tu ki ase kole, jodi apuni tu Christian hua nai kole, apuni Isor la kotha kiman hunile bi labh nai. That means, apuni born again hua nai kole, Isor la kotha tu apuni laga life te eku maina nai, eku mane matlab nai. Koa manu tu bhal bhal kotha koi ase, hole bi apuni change nohobo, because you are not Christian, you are not born again. Apuni aru moi born again nohoise kole, Isor la kotha tu apuni aru moi logote eku pharak nai. Dunia la kotha koise neki na Isor la kotha koise, eku pharak nai. Hunia tu huni thakibo pare, attend tu kuri thakibo pare, kintu apuni logote eku pharak nai. Karon kele, you are not born again. Apuni born again nohoise kole, Isor la kotha tu apuni aru moi nimite meaningless, useless ase de. Praise Lord. Jodi message tu thik thak ase, kintu apuni karne eku bi pharak nai kole, your problem. Itu tu apuni laga problem ase, itu tu moi laga problem ase. Message tu anointed ase, message tu ekdum Bible te ki koise, itu hi koi ase. Hole bi apuni aru moi tu change hua nai kole, ami khan la problem de. We listeners, ami hunia manu khan la problem ase, ami aru apuni change nohua tu. Karon Bible te misa tu nokobo. Isor la kotha pra manu sopha hoi jai koi. Sopha hoi jai matlab pap pra dur hoi jai. Pap pra sapha hobo. Pap nasabo, pap nokobo, pap nuhunibo, pap bhabona nokuribo, pap mon napokibo. Karon kele Isor la kotha pra ami aru apuni ke sapha kurise. Praise Lord. Kintu kotha tu, Isor la kotha tu kun laga life te effect hobo na? Isor la kotha tu kun laga life te kam kuribo na? Eitu ami khan janibole jaruri ase. Only born again. Praise Lord. Only Isor laga bacha khan, Isor laga bacha khan logote Isor laga kam itu kotha tu effect hobo. Karon kele Isor la kotha tu atma laga khana ase koise. Titya apuni aru moi tu atma te jonom loa nai kole, kune khabo? Atma te jonom lole he ami itu atma khana tu khabo to. Apuni aru moi tu dunia te jonom loai nai kole tu ki bhat khabo na? Jonome loa nai. Kintu jonom hoise kole tu dudh khilabo, norom bhat khilabo, makai bhat khilabo, khuchu bi khilabo, mangkra khilabo. Manu tu jonom hole he ami khilabo to. Praise Lord. Manu jonome hua nai aru itu bhat tu khabi, khabi kole kut ke khilai? Hawa ke? Itu nisna ase. Ami khan bi atma te jonom noloise kole Isor la kotha tu effect nai. Useless. Isor la kotha tu atma la khana ase koise to. Praise Lord. Confuse nohobo lage. Itu karne ami khan sob jaga te Isor la kotha hunibole, Isor la kotha tu lobole, ami aru apuni tu atma laga dunia te jonom lobole bahut jaruri ase. Khunmung sote tu jonom loise, church te tu ahise hobo, Isor la program te tu thaki ase hobola, hole bi Isor la kotha pra apuni aru moi change hua nai. Jeneka ase enekai thaki ase. 15 sal hoise, 20 sal hoise, 25, 50 sal bi hoise kile apuni same to same, change hua nai. Modu kane khai ase, nisha pani ki ase sob kuri ase apuni. Chur bi kuri ase. Jitu Isore mana kore etu apuni kuri ase. Ma baba ke hisab nai. Eneka hoise kole tu ami aru apuni laga life te Isor la kotha tu eku matlab nai. That means Isor la kotha te problem nai. Problem tu apuni aru moi logote problem ase. Praise Lord. Aru sugar kote kotha, khunmung sote khushi pabole laga. Eku nai, Christian manu ase, olop olop tu khabo pare. Bihu time te tu modu kham khabo pare. Thanda bisi hoise kole ekta cigarette khai jai to eku nohoi. Bisi thanda hole nisha tak nakhabi. Just entertainment karne olop olop khabo pare. Eneka koile khunmung sote bhal pai de. Eitu thik koise buli. Jitu mane Isor la kotha nohoi, nijor he bonai kine ahise pastor tu. Nijor khushi khushi anise Isor la kotha. Itu kotha te ami khan huni kine khub khushi pao. Aji la message tu thik koise de pastor pra. Aji la kotha tu na, speaker pra bhal koise. Sugar coated, compromise teaching buli koi tu lote. Itu Isor phale pra nohoi. Itu tu nijor he bonaise. Kintu Isor la kotha tu always sapha te thakibo de. Always dharmik te thakibo. Faithfulness, sachai thakibo to. Aru sachai tu itu ase, pap na chubi. Praise Lord. Sachai tu itu ase ki apni sapha te thakibi. Apni bahar laga modu kani, nisha pani, khunmung sopra galti bahar te kuri loa, itu pra bi dur thakibi aru apni la ontor, apni la bhitor pra bi sapha thakibi. Tenehole itu Isor laga kotha ase. Isore apni aru moi logote pap pra dur hobi buli he kobo de. Pap te thakibi nokobo. Apni aru moi pap te thaki ase aru eku nohoi, eku nohoi. Isore sob jani ase, ami khan la komjuri sob Isore jani ase. Upai nai. Kani tu bikri kuribo lagibo. Kani tu katibo lagibo. Nohole tu upai nai. Oh, iman dangor mati dise ami khan logote kam kuri kine ami khan dusra business kuribo pare to. Keneka modu kane? Keneka drugs? Keneka eitu thoka baji? Nijor ke palibole thoka baji? Eitu nohobo to, Isor posond nai to. Isore ami khan duita hat dise, dimag dise, tao dise, ga dise, itu ami khane bhal way te utilize kuribo lage. Praise Lord. To aji moi koshish kora tu itu ase ki, Isor la kotha huni kine manu tu sopha hoi jabo lage. Isor la kotha huni kine apni aru moi pap pra dur hoi jabo lage. Pap pra separate hoi jabo lage. Karon kile Isor la kotha te koise to, apni to already sapha ase to. Moi he kotha koa pra. Because of the word I have spoken, you are already clean, koise to. Itu karne ami khane sopha hobole ami khan Isor la kotha hunibo lage, Isor la kotha poribo lage, Isor la kotha bujibo lage, study kuribo lage. Ami Bible porise matlab Isor logote kotha kuri ase to. Aru ami Bible study kurise, matlab ami Isor ke kotha kuri ase to. Praise Lord. Kisumane koi ase, ami tu Bible poribole mon nai ho. Bible dikhile moi matha chokor hoy. Hole bi ekdum, "Praise Lord, Holy Spirit lobi." Bible poribole mon nai koise, ki miracles kuri ase? Etu Bible poribole mon nai kole to ji bi ami apni miracles kura to etu opposite side pra ase to. Jodi Isor phale pra etu apni miracles kuri ase kole, apni Bible poribole bisi mon hobo to. Bible hunibole mon hobo to. Kintu Bible tu poribole mon nai buli, ephale miracles tu kuribole mon ase bole. What is this? Bhat tu nakhabo, hole bi ami ekdum 100 kg bokibo bole. Etu nahobo to. Apni hi dangor dangor kam kuri jabole, apni Isor la kotha tu khabo lage to. Pavitra Atma tu lobo lagibo to. Bhat tu nakhai kine kam kuri jabo koa tu nohobo to. That means Isor la kotha nahuni kine, Isor kotha noloi kine ami keneka age baribo? Impossible. Pavitra Atma ami lage, so that ami Bible tu bhalke bujibo paribole. Praise Lord. Ami Pavitra Atma tu lage, so that ami khan Bible kotha tu bhal pra bujibo paribole. Karon kile Bible tu Holy Spirit pra likhise. To june likhise, tahe samjhale ami bhal pra buji jabo. Holy Spirit napai kine nijor khunmong so pra ami try kurile nohobo. Na, olop solop bujibo pare, kintu complete exactly ami nabujibo. Praise Lord. Etu karne ami Bible tu bhal pra bujibole Pavitra Atma tu jaruri ase. Aru Bible tu ami ekdum fully understanding kuribole, biswas kuri kine ami hunise kole, koise kole, study kurise kole, ami khan tu sapha hoi jabo koise. Sapha hoi ja matlab pap pra dur hoi jabo. Praise Lord. Pap tu ganda ase. Pap tu septic tank nisna ase. Pap tu kiman dunia te sobse letra ki ase? Itu ase. Itu pra bi 100 guna, 1000 guna letra ase pap tu. To Isor la kotha pra ami ke pap pra dur rakhibo. Evil pra, letra pra ami khan ke dur rakhibo. So, Isor la kothai apni aru moi ke change kuribo lagibo. Praise Lord. Ami khan koise number one problem tu, Isor la kotha huni kine apni jodi change howa nai kole, number one te ami khan koise ki, ami khan la problem ase. Message te eku problem nai kole, ami khan lote problem ase. Praise Lord. Ami khan born again howa nai, nohole ba ami backslide hoi jaise, nohole ba ami khan ke pap pra pura cover kuri loise, ami salvation paisile kintu harai loise, eneka hoi jaise ami khan. Isor la kotha huni kine ami apni change hoi joa nai, pap pra dur thaka nai, aru holy fear koi, Isor ke bhoi nathaka hoi jaise kole tu ami khan la problem ase de. Kintu ami khan tu thik thak ase. Ami khan tu Pavitra Atma bi paise, born again bi hoise. Kintu Isor la kotha huni kine, mane Isor laga kotha ase koi kine, koa time te apni aru moi accept kura nai. Nohole ba ami eku bi change hua nai kole message laga problem ase. Praise Lord. Message tu compromise teaching hobo. Message tu nijor he banabati. Isor laga naam te, Isor laga message gospel ase koi kine nijor pra bonai kine aha wala hobo. Ami khan born again manu khan jane de. Etu tai nijor he bonai kine anise. Ya etu chamara te koise. Etu thik nai buli koa to ami khan nijor gom pai de. Born again manu khan aru Holy Spirit pa manu khan nijor gom pai. Oh, etu thik ase, etu thik nai koa to ami khan advance te gom pai. Anointed message tu ami nokoa age te he hunia manu gom pai jai, "Yes, aji thik koise." Anointed message tu ami khan tai he khotom nohoa age te ami khan gom pai jai ki etu tu thik koise koa tu. Kintu khunmung so laga nijor phale pra koise kole, "Etu tu nahobo." Ene beginning te ami gom pai jai, "Etu nahobo," koa tu. Praise Lord. Etu karne Bible te koise, "Bhal wala tu lobi, biya wala nalobi," koise to. Isor la kotha tu lobi na, chani chani kini lobi. Aru jitu compromise, jitu nijor phale pra bonai kini anise na, etu charibi. Bible te bi koise, Isore janisile, kisman evangelist missionary mix kuri kini kobo. Bhal bi kobo, biya bi kobo. Kintu etu apni chani kini lobi koise de, filter kuri kini lobi. Bhal wala lobi, biya wala nolobi koise. Praise Lord. Aru kisman tu pura total biya he kobo, etu biya wala tu charibi na. Nohoa wala tu charibi na. Ami khan bhal wala he lobo to. Praise Lord. Etu karne Isor la kotha te bar bar etu Isor laga bachan te koise, ete dusra te ekta aru sai jabo. Saint John chapter 13 verse 10 te bi koise, Jesus e, Jesus told him, "Whoever has already bathed needs only to wash his feet, and he will be completely clean, and you are clean, though not all of you." Praise Lord. Yate Peter he Lord Supper last, Isor logote last, tai khan table te khana kha time te, tai he sob disciple khan laga kapra, etu theng tu one by one dhula bole jaise. Etu time te Peter e koise, "Isor no, apni moi laga theng nadhulabo." Eneka koise. "Oh, apni laga theng tu moi nadhulaise kole to apni tu moi laga fellowship te namila hoi jaise to." Koa pra to, "Oh, Isor, tenehole moi laga matha bi, moi laga hat bi dhulai dibi," koa pra Isore koise, "No. June gusul kuri loise na, june ga dhulai loise, tai logote sob dhulabole ki kam? Okole tai laga theng he dhulabo." Eneka koise. "Apni khan tu sob safa ase. Sob safa ase kone, apni khan safa ase, kintu ekjon tu safa nai," koise. Etu Judas laga kotha koise. Praise Lord. To kele disciple khan tu safa hoisele? Karon kile Jesus logote 3 sal adha logot thakise to. Jesus tu kotha kurise to, tai khan logote Peter eneka ase de, John eneka ase de. "Oi John, etu bhat pakabi. Peter, etu apni mas dhori anibi. Oi, etu Thomas, apni etu eneka kuribi." Just etu he koise, tai kotha kurise, ami khan kotha kuri anisna. Tai laga disciple logote ami khan jeneka normal kotha kurise, eneka kotha kurise. Hole bi Isor tu sachai ase to, Isor tu misa nokoi to, Isor tu hosa koi to. Isor ji bi koise, ekdom effective kothai koi. Etu pra tai khan Isor kotha pra tai khan tu already safa thakise. Praise Lord. Jisu tu manu logote pap kotha sikhai dia nai to. Jisu tu misa kotha tu sikhai dia nai to. Tai hosa hosa kotha, safa safa kotha, dharmik kotha he tai koise to. Etu pra tai khan Isor la kotha tu believe kurise, biswas kurise. Etu pra tai khan tu safa hoi jaise, safa hoi jaise, safa hoi jaise. Aru tai khan tu pap pra dur, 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 dur hoi jaise. Tai khan 3 sal adha thakise. Tai khan 3 sal adha thakise aru Isor kotha kurise. Tai khan logote samjhaise, bujaise. Etu pra tai khan tu already safa hoise koise de. Praise Lord. To message pra apni aru moi ke pap pra dur rakhibo lage. Apni shanti pabo, apni khushi pabo, apni clapping kuribo, etu kotha tu next. Isor la kotha hoi kine amen, amen to apni koi thakibo pare in support. Isor la kotha hoi kine praise the Lord, yes, kobo pare apni, okay? Eneka excitement bi hobo, eneka emotional bi hobo, Isor la kotha hoi kine thik koise, eneka bi kobo. Kintu dangor kotha tu ase ki, Isor la kotha huni kine apni pap kuribole bhoi lagibo lage. Praise Lord. Isor la kotha koi kine ami khan galti koria aru mistake kuri ja, etu pra bhoi lagibo lage. Nai, nai, Isore moi ke dikhi ase. Nai, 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 Isor tu moi laga osor te ase. Manu nedikhile bi Isor tu moi ke ekdum eneka sai ase. Isor tu age piche moi laga etu te ase. Moi laga mon bi Isore jani ase. Moi laga bhabna bi Isore jani ase. Moi laga choku pra ki ki sai ase, Isor sob jani ase. No, no, ami pap nokuri jabo. Eneka Isor ke bhoi koria etu logote koi holy fear. Praise Lord. Hindi pra koise koile to pavitra dar kobo neki? Safa bhoi. Holy fear koi. Etu holy fear tu thakibo lage. Isor ke bhoi koria. Pap ke bhoi koria. That means, pap na chubo koa. Pap ke resist koria. Pap ke no koa. Etu ke holy fear koi. To Isor laga kotha hoi kine ami khan etu holy fear tu thakibo lage. Pap logote no, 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 nokuribo. Galti ke no, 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 nokuribo. Isore nakuribi koa tu nakuribo. Kuribi koa tu kuribo. Isor la kotha huni kine eneka hoi jabo lage. Praise Lord. Aji kal tu Isor la kotha ase koi kine bala, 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 khushi, khushi koi ase. Believers ke khushi kuribole, khun mongso te khushi kuribole manu khan koi jai ase to. Ai, Isor jani ase. Ami khan la kamjor Isor jani ase. Ami khan heaven te nohoi to, etia dunia te. Heaven te to pap bostu he nai. Heaven te jale keneka pap kuribo apuni? Kintu heaven te guchibole apuni etu dunia te sapha thakibo lagibo. Praise Lord. Aro ami khan khun mongso pra nijor capacity, ability pra to naparibo sapha thakibole. Isor laga naam pra, Isor laga pavitra atma pra, Isor laga blood pra ami khan sapha thakibo paribo. We need his power. We need his word. Tai laga power, tai laga pavitra atma ami jaruri ase. Tai laga kotha ami daily basis te khabo lage. Isor laga kotha te sachai ase to. Praise Lord. Isor laga kotha te sachai ase de. Saint John chapter 17 verse 17 te eneka koise, "Sanctify them by the truth, your word is truth," koise. Tai khan logote sapha rakhi dibi. Tai laga Baba ke Jisue prarthana koise. Baba Malik Jehovah ke Jesus Christ e prarthana koise, "Baba, tai khan ke sapha rakhi dibi," koise. Keneka sapha kuri dibo? Tai khan ke sachai kotha tu kobi. Apuni kotha kobi. Etu apuni kotha tu he sachai ase koise. Praise Lord. To ami khan ke sachai pra sapha kuribo. Sachai ke accept kurile ami khan sapha hoi jabo. Sachai ke ami khan e loi loise kole, grahan kuri loise kole, ami sapha hobo. Kintu khun mongso tu sapha lobole mon nai to. Misa, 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 misa he lobole mon to. Etu khun mongso tu. Karon kile ami khan tu mati pra bonaise to. Etu papi mati pra bona nimite ami khan hosa tu lobole mon nai, khali misa he lobole mon. Kintu Jesus e pray kurise, "Isor, Baba, tai khan ke sapha rakhibi." Keneka sapha rakhibo? Hosa kotha koi kini. Apuni la kotha koi kini. Tai khan logote apuni kotha kuribi. Talk to them. Tai khan logote kotha kuribi. Aru etu pra tai khan sapha hoi jabo koise. Your word is truth. Isor la kotha tu, Isor la vachan tu sachai ase koise de. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne confuse hobole nai. Ajikali bahut sa manu confuse hoi ase. Ekjon ahibo, Isor la message ase kobo. Ekjon ahibo, etu bi Isor la message ase kobo. But etu hosa ke Isor la message koi ase na, na tai nijor khushi khushi koi ase koa tu simple. Etia ami khan kotha koi thake tu Isor la message ase kole apuni aru moi ke bhoi dekhabo. Pap nokuribole bhoi dekhabo. Pap nochubole bhoi hoi jabo ami khan. Pap hunibole mon nohobo message hunia piche te. Pap bhabana kuribole mon nohobo message huni kene. Kintu message tu huni ase hoile bi etia pap bi chharia nai. Pap kuria tu bhoi he nai apuni message hunile bi. Isor la vachan ase buli koi kene etu hunile bi apuni ke eku pharak he nai. Kole tu etu tu Isor la kotha nohobo pare. Etu tu compromise teaching hobo pare. Aru nohole ba apuni aru moi etu Isor laga manu nohoi hobola. Ami khan tu born again hua nai hobola. Nohole ba ami khan backslide hoise neki aru? Ami khan salvation tu harai loise neki? Salvation harai loise kole, aru backslide hoi jaise kole, aru pap te ghuri jaise kole tu Isor la kotha tu apuni aru moi laga life te eku effect nohobo. Karon kile aru ami khan logote aru ekbar pap pra cover kora nimite Isor kotha hunibole mon nai de. Praise Lord. Apuni etia salvation thaki ase nai, apuni hosa ke etia safe ase ne nai koa tu apuni nijore study kuribo. Isor kotha hunibole mon nai. Isor kotha koa manu ke apuni aru moi bhal napai. Isor kotha te ami ekdom hisab nai. Kole tu apuni gom pabole kiyo, moi tu dur hoi jaise. Eneka. Khali Isor la morom dangor ase, Isor la morom dangor ase, etu nohobo. Isor la morom dangor ase karne ami khan jonom nohoa agete, 2000 sal agete cross te Isore khun girai dise. Apuni aru moi laga jaga loi kini tai mori dise, to etu pra dangor ki ase? Apuni aru moi ke pap pra chutkara kuribole. Apuni aru moi ke pap pra free kuri loise kole, apuni aru keneka pap kuri jabo? Gin hoi jabo to. Pap ke dushman hoi jabo to, apuni aru moi ke pap pra free kura piche te. Etia bi pap kuribole mon ase kole to hua nai to. Ami khan salvation hara manu khan na Isor la kotha hunibole mon nai de. Kintu apuni tu safe ase kole Isor la kotha huni bole bisi mon hobo. Manu laga prarthana huni kine apuni la rong te khara hoi jabo. Apuni mane ekdum yang song firing karne ka olop kotha eneka hoi jabo manu la prarthana hunise kole. Thanda bi lagibo aru emotional lagibo. Aya, iman dhuniya ke pray kurise de. Aya, etu tu revival manu hobo de. Etu tu Isor ke jania wala laga prarthana hobo de. Manu he prarthana kuri huni kine mon khushi pai to. Ami safe hoa manu khan de. Aru nijor bi pray kuri jabole mon. Kintu manu pray kuri ase. Manu tongues pra pray kuri ase, ya eneka manu pray kura te, "Ai, disturb ase, etu prarthana bi." Bible te tu koise, darwaja bon kuri kine laheke pray kuribi koise. Etu dekhai kine pray kuri ase. Ki etu street te, etu highway te khara kuri kine pray kuri ase, tai la ghor te pray kurise. Aru pavitra atma ahise kole, aru ami khan Isor laga age te khara hoi jaise, awaz tu dangor hoi jai to. Sorom baji pahori jai to. Isor laga age te jitia ami bohi ahi jai, aru Isore ami laga prarthana tu hunise kole na, kandia bi kandibo ami. Aru awaz bi dangor hobo de. Isor laga age te ahi jaise kole, laheke pray kuribole mon hobo to. Tongues pra pray kuri jabo to. Kintu manu khan tu nabuji kine disturb ase. Eneka kuri jai. Atma pra pray kurile keneka disturb hobo? Kintu khun mongso te thakia khan disturb hobo. Atma te thakia khan tu bisi khushi pabo. Praise Lord. To ami khushi kuri thaka tu itue asile ki ami khan Isor la bachan te koi ase, Isor la kotha huni kine apuni aru moi safa hobo lage. Safa hobo lage matlab ase, apuni aru moi pap pra dur hobo. Pap nokobo, pap nohunibo, pap nasabo. Praise Lord. Etu karne confuse nohobo. Isor la kotha huni kine apuni aru moi change hua nai. Isor la kotha hoi kine ami complain kuri ase. Isor la kotha huni kine ami khan, "Ai, apuni he okole parise neki?" Eneka jodi complain baji thakise kole problem ase. Ami khan Isor la kotha tu ekta ekta ami khan Bible laga reference loi kine koi ase. Ami khan nijor khushi murji tu koa nai. Jodi kunuba eneka nijor khushi pra koi jaise kole to etu to nohobo. Kintu Isor la kotha ase koa to ami khan born again manu gom pai jai de. Praise Lord. Hallelujah. Isore sobke bless kuribo.